Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Maka apabila telah dipaham baik-baik akan sekalian 7 perkara ini tambihun di atas. Nah, jadi ini tambihun. Jadi semalam kita belajar tambihnya ada tuh 7. Jadi yang 7 tuh bujur-bujur dipaham. Nah, jawabnya apabila, maka diketahuilah dengan yang demikian itu akan salahnya nyatunya guru, nyatunya murid yang berkata ketika ia guru atau ia murid membahagi sifat istighna iftikar. Jadi sifat istighna iftikar tuh dibagi dengan katanya nya si guru atau nya murid. Nggih. Nah, pajar katanya ini contoh luput nih lah. Jadi ujar Habib Usman Betawi, kalau kita pahami dari tambih nang 7 di atas, ada seorang murid atau guru kayaknya tak salah memaham. Salah memaham. Jadi punya pemahaman salah, berarti tak kemuntung salah. Gitu tak. No salah natijah. Ini punya salah natijah itu sama ratul fikri. An natijah sama ratul fikri. Natijah itu adalah buah pikir. Berarti punya pikirnya salah, berarti natijahnya salah. Berarti punya natijah salah, lalu tak kamuntung, berarti pendapatnya salah. Karena al-lisan turjumatul qalbi. Jadi punya salah memaham, lalu tak kamuntung, lalu salah. Nah, ini apa nang salah? Apa salahnya fatalnya? Nah, kita lihat sambungannya. Dan masuk harus pula. Ini contoh pandir nang salah. Akibat salah memaham. Nah, dia tetap. Dan masuk harus pula 5 perkara. Masuk harus pula 5 perkara. Ada kalau yang semalam bulat-bulat anu mustagniun an kulima siwa, bulat yang paling ganal di bawah berapa buteng? 3. Mubtakirun ilaih, halaman di sebelah nang bulat ganal berapa buteng? 2 tambah 3. Nah, nang 5 tuh dipadahakannya harus. Coba sambungannya. Dan masuk harus pula 5 perkara nang bulat 5 tah, maka adalah kesalahan yang amat besar. Itu kalimat itu salah ganal beserta merusakkan akaidul iman, bahkan itu bisa merusak akidah iman. Sebab sambungannya, bahwasanya yang harus pada Allah Ta'ala yaitu 1 jua. Kada berapa? Kada 5. Jadi nang jais bagi Allah itu 1 bukan 5. Menyamadahkan kali 5-nya itu harus, berarti salah paham. Nah, dinta. Jadi ujar sidin apa fatal nih masalah? Kena kurang 50 akaidul iman tuh kurang. Nah, pagerang fi'lu kulli mumkinin aw tarkuhu. Nah, jadi kurang jadinya gitu. Jadi penting banget nih lah gitu. Jadi mudahan kita mengaji, mudahan dipahamakan Tuhan dan pahamnya bujur pulang gitu. Jadi oleh karena itu menyakawa kitab itu jangan wani membacai saurang. Sangkaan seorang pas pahaman kada tahu luput.
Apa bini tuntung sembahyang subuh mencalok tapi laki. Ai jeneng laki apa nih? Jadi ujian nang laki apa deng? Ulun ka aja mengamalkan di kitab. Kitab mana? Bawa kitabnya sini. Dibawa oleh nang bini. Mana bacaannya? Nih pernah. Coba pian baca kak. Disunatkan setelah sembahyang mengucup jakar. Ujian lagi bungo. Itu bacaannya mengucap zikir. Tak baca mengucup jakar. Ulun abahnya aja kadua ini mengucup menjapai barang jar. Cocok kayak imbah sembahyang subuh mencalok tapi laki. Itu akibat salah paham gitu tak? Bujur belajar saurangan. Nah, tuh hati-hati tak. Nah, dinta. Jadi kada mau kada berguru, kada berguru, kada belajar. Ya kah? Jangan rasa sok pintar saurangan. Kalau kau salah memaham dinta. Ada ulun maulah contoh 3 buting contoh. Itu perasaan ulun termasuk kalimat orang awam, kalimat kita nih pandir kita. Cuma pandir kita tuh kayaknya membahayakan keiman. Nomor 1. Yang pertama ada di antara kita nang berucap, bahkan bukan kita lagi, public figure di TV-TV. Artis kah? Nah, dinta apa jar? Nggih. Punya apa aja perkara hidup. Nggih, masalah hidup, perkara hidup, nggih, supaya hati lapang. Ya dah, kita serahkan lawan yang di atas. Itu ada kalimat itu tak? Kita serahkan lawan yang di atas. Jadi kalimat yang kita serahkan di atas tuh bahaya. Munya kita meyakini Allah Ta'ala di atas, berarti Tuhan apa? Betempat. Munya Tuhan betempat, berarti Tuhan mau masalah lil hawadis. Berarti Tuhan kayak bintang, Tuhan kayak bulan, Tuhan kayak malaikat. Mudahan paham. Jadi mun kawa jangan dikeluarkan lagi kalimat sama itu. Jadi sama ini aja, mun ada masalah hidup, ada perkara punya kita sarahkan lawan Allah, lawan Tuhan nang kudat iradat. Nah sama itu aja. Jangan tak buat kita sarahkan lawan yang di atas jer. Soalnya nang di atas pohon turun, aku juga tahu. Ente salah paham juga nang di atas. Nah jadi oleh karena itu kalimat itu kada boleh ditata. Guru nang di hadis Sahih Muslim tuh kayak apa guru? Ada seorang jariyah ditakoni di mana Allah, aina Allah. Jadi dijawabnya pisama di langit. Jadi kata-kata Allah pisama, dengarkan ulun. Allah pisama itu artinya ai Allah ma'budun pisama. Jadi Allah itu mubtada. Pisama itu jumlah jar majrur jadi khabar. Setiap jar majrur berta'alluq. Ta'alluqnya mahjub dibuang. Takdirnya Allah ma'budun pisama. Allah Ta'ala itu disembah di langit. Siapa menyembah Allah di langit? Nah, malaikat. Bukan Tuhan di langit. Mudahan paham. Jadi kalimat nang hadis Allahu pisama, Allah di langit itu artinya Allah ma'budun pisama. Karena berhala tuh di bumi, Bang. Lata Uzza Manat tuh di bumi. Mudahan paham. Jadi supaya jangan sama, lalu inya menyambat Allah pisama. Padahal artinya Allah ma'budun pisama. Mudahan paham insyaallah. Nah, dinto kada mau kada mengaji. Kada mau kada berguru. Nah, dinto. Jadi Allahu pisama itu di hadis Sahih Muslim, kita belajar Sahih Muslim, maknanya ai Allahu ma'budun pisama. Allah Ta'ala itu disembah di langit. Siapa yang menyembah Allah di langit? Malaikat. Bukan Allah Ta'ala di langit, karena Allah bertempat. Karena kan punya kiamat langit digulung ada. Digulung berarti punya Tuhan di langit, berarti langit jangan menggulung rumah Tuhan. Tergusur Tuhan. Kada cocok, itu maha suci Allah.
Nah dinta. Jadi Allah Ta'ala tuh, nah itu sebutin dulu kalimat. Jadi jangan lagi berucap sama itu, jangan lagi berucap. Kita sarahkan lawan yang di atas jar. Jangan lagi berucap kita. Sarahkan lawan Allah. Ya Allah nang maatur kita, nang kudrat iradat. Jangan ada kalimat sarahkan lawan nang di atas. Itu kalimat itu bahaya. Satu. Yang kedua, ada lagi kalimat nang keluar di muntung kita termasuk hati-hati apik-apik. Napa yo hati-hati teh? Artinya sama ini. Syariat lawan hakikat tujar kada mau bersatu. Nya pasti tahual. Nang kaya Nabi Musa lawan Nabi Khidir. Wadulahnya contoh. Itu guru, itu kata-kata itu bahaya tak? Bahaya. Cocok aja berapa kali bebuhan ketua bebuhan Majelis Ulama Indonesia memadahkan sasat. Tetap hajinya alirannya berjalan. Mengapa gerang berjalan? Jar bebuhan itu ahli syariat. Jadi kita ini wajar aja disalahkan. Nya kada mau hakikat tuh tak kumpul lawan syariat. Itu bahaya tuh kalimat tak. Kita tuh ngaran bini kita di tengah orang banyak ke dibawa atau nang di tengah sunyi-sunyi kan ngaran bini seorang tuh siapa sarek yang sariki orang tuh bini orang cobaan bawa bini orang amai kalah anulah kita bepandir nang ini berduaan nih lah jar anu jangan dipandir keluar jar karena disalahkan orang disar salah harap kalau disar salah nih bapak disar sasat. Jadi ada kalimat itu nang keluar ninta. Jadi syariat itu jar kada mau menyatu lawan hakikat. Syariat tuh menyatu lawan hakikat. Di dalam syariat ada hakikat, di dalam hakikat ada. Buka kitab Bidayatul Hidayah. Kada maunya iya kana budu sambungannya pasti wa iya kanas. Wow itu limut lakil jam'i iya kana budu hanya engkau ya Allah ku sembah. Itu makam syariat. Wa iyyaka nasta'in hanya engkau ya Allah kami meminta tolong. Itu makamnya makam hakikat. Berarti syariat dengan hakikat ada kalimat wow bukan au. Kalimatnya wow. Wow itu limut lakil jam'i. Jam'i itu apa? Takumpul. Jadi hati-hati banget mengaji juga. Tidak sangkaan bujur tasawufnya kada tahu luput. Dinta. Kita nih orang Banjar, ulun tahu kita nih orang Banjar. Dinta, ulun bisa bebacaan ceramah di daerah Sumatera. Jadi ada guru di Sumatera tuh berkisah, guru anurai kakanakan kami nih nang mana-mana mengaji di Sumatera nih, lalu mengaji ke pulau keluar pada Sumatera, dua buting, ima ke Pulau Jawa atau ke Kalimantan, ke Banjar. Jadi kami ini guru anurai maniring-niring juga. Munya kami lihat nang mana-mana bulik dari Jawa, tamat Jawa nih, santri ini tamat Jawa, bulik ke Sumatera mengajar itu kayaknya yang menonjol itu ceramahnya tuh fikih. Jadi tamatan Jawa ini fikihnya kuat. Fikih kuat. Nah, kalau dari Banjar, guru dari Banjar itu yang paling menonjol tasawuf. Tasawuf yang paling menonjol. Nggih, cocok kita dengarkan. Kita nih orang Banjar nih kayaknya diser ketujuh pak. Masalah hati ini diser ketujuh. Saking ketujuhnya nang sasat aja ada. Sakingnya tuh, saking. Paham ya kalau bentang? Mudahan kita terjaga, terpelihara, amin. Hati-hati banget, hati-hati. Jadi doktrin guru nang sasat itu bahaya. Bahaya benar. Dengarkan ulan supaya kita paham. Apa di ulahnya contoh Musa lawan Nabi Khidir? Apa dia serta wal? Kalau andinta sebenarnya Nabi Khidir itu sebenarnya masih di dalam fikih. Paham? Nabi Musa fikihnya fikih taklifi. Sedangkan Nabi Khidir fikihnya fikih wad'i. Nya fikih itu ada dua hukum fikih. Dengarkan ulang.
hukum fikih itu pecah dua. Ada hukum fikih itu taklifiyun. Taklifiyun tuh nang 5 itu wajib, turun ke bawah sunat, turun ke bawah mubah, turun ke bawah makruh, turun ke bawah haram. Itu kelilimanya nih hukum taklifiyun. Itulah yang diperpegangi oleh Nabi Musa. Paham? Nah, adapun yang kedua ada namanya fikih wad'iyun. Fikih wad'iyun itu 3. Sabab, syarat, mani'. Sabab, syarat, mani'. 4 betakon ulan. Sembahyang zuhur itu berapa rakaat? 4 rakaat. Jadi ada orang sembahyang zuhur 4 rakaat. Sekalinya kawan dihiga sembahyang zuhur 2 rakaat. Khilafiyah ada. Seikong 4, seikong 2. Kedua-duanya bujur atau salah? Bujur-bujur, salah-salah, salah bujur. Kedua-duanya bujur. Yang 2 rakaat ini sembahyang qasar, sembahyang musafir. Adapun yang 4 sembahyang tam, sembahyang hadar. Mudahan paham. Yang 4 rakaat itu namanya fikihnya taklifiyun. Adapun yang 2 rakaat wad'iyun. Mudahan paham. Ini contoh-contoh. Memakan bangkai dimakan, hukumnya haram. Itu taklifiyun, hukum taklifi. Ternyata ada orang memakan bangkai. Haram. Ujar inya, aku kada haram ikam. Napa ikam? Aku berapa hari dah kada makan, munya kada makan mati. Berarti saduramki di kitab tuh menutup roh jangan keluar. Paham ya lah? Nah, jadi sadukuramki menutup roh supaya jangan pacul. Jadi oleh karena itu haram bagi kita, kada haram bagi orang. Jadi ada fikih taklifi, ada fikih wad'iyun. Paham? Mau ongkai burit boleh kada? 4 betakon mau ongkai burit di hadapan orang ada boleh. Paham ya lah? Cuma mau nyoba suntik. Nah, tak tahu sudah. Jadi suntik itu lalu boleh. Itu ada sabab, ada syarat, ada mani. Itulah hukum taklifi. Nabi Musa tuh wajar menegur. Mengapa kekanakan dimatii? Itu wajar menegur. Itu hukumnya hukum taklifi karena membunuh orang itu haram. Mudahan paham. Nah, cuma Nabi Khidir ini fikihnya wad'i. Nabi Khidir tahu. Nah, ini kasapnya Nabi Khidir. Kakanakan ini punya genal karena maulah abah mamanya kafir. Abahnya kafir, mamanya kafir. Gara-gara kesayangan lawan anak kafir. Lalu kakanakan tuh dibunuh. Jadi al-fitnah asyaddu minal qat. Fitnah itu di dalam tafsir syirik. Bukan fitnah menuduh itu lain. Jadi al-fitnah itu asyaddu minal qatli. Nah, disinilah jadi sebenarnya masih di dalam kategori fikih. Jangan diulah bakalahinya syariat lawan hakikat. 2 sudah. Mudahan paham. Jaga-jaga itu kalimatus syaitan, la kalimatur rahman. Hati-hati. Nomor 3 contoh-contoh. Ini masih kalimat bagi kita salah memaham. Ada kita diundang ceramah. Yang mengundang ini sambil bepandir lawan ulun di mobil. Anu guru anurai ulun dulu karena corona dan kakak ulun kena juga. Kami berdua beading kena. Cuma guru anurai kakak ulun meninggal. Anu inya tuh kayaknya kelimpatan baik.
Jadi kalimatan baik terus aku diambil Tuhan. Sama itu kalimatnya. Hanyar ini ada pulang mendengar, ada kalau nang viral di TV di HP nya. Anak siapa nang lamas di Swiss. Pan Ridwan Kamil. Nah, rupanya bubuhan bebinian nih ada nang berucap. Ya kan mendengar juga. Anu jar de orang baik ini dasar capat diambil Tuhan. Itu kalimatnya. Orang baik tuh capat diambili Tuhan. Itu kalimat itu bahaya tuh. Orang baik, dengarkan ulang. Ini contoh sasat lah. Kalimat orang baik capat diambili Tuhan. Itu racunnya 2 buting. 1, orang jahat kayaknya kada kepingin baik. Karena punya baik kalau kok capat mati. Yang kedua, orang yang sudah baik macangan engkol Inggris, macangan saya buat jahat sedikit lah. Itu doktrinnya itu kena bahayanya. Padahal Nabi kita Muhammad SAW melajari kita orang yang ketujuh silaturahmi amalan panjang umur, orang yang ketujuh bersedekah amalan panjang umur. Jadi jangan pandir Nabi Muhammad dibenturkan dengan kalimat kita nang luput. Ini hati-hati benar tak? Ya tak. Anu jar, nya dasarnya jar orang nang baik itu tadi dulu jadi ambil jar. Nah dinta tak. Ya barangkali entah memuji nang mayat tuh kalah. Dinta. Cuma bahayanya orang lain mendengar. Mendengarnya itu lalu berpikir, unda ini kain aja bertobat. Karena cepat mati. Atau kesannya, bah unda ini bik benakal aja nah. Nah itu bahayanya tak. Jadi ada beberapa kalimat itu kalimatur syaitan bukan kalimatur rahman. Dinta. Banyak lagi contoh-contoh kalimat-kalimat nang bukan datang di ilmu. Itu datang di nafsu. Bukan datang dari Allah. Itu datang dari syaitan. Mudahan paham insya Allah. Nang nyata dulu hati-hati belajar. Hati-hati belajar hati-hati. Hati-hati belajar. Hati-hati belajar. Ana mu'min. Aku ini mu'min. Al-mu'min min asma'illah. Mu'min itu kan ngaran Tuhan. Al-mu'minu muhaiminul azizul jabbar. Ana mu'min. Aku mu'min. Mu'min itu min asma'illah. Berarti ana min asma'illah. Berarti aku ini ngaran Tuhan. Jadi ngaran Tuhan ke 100 ya aku. Kamu punya tahu cacak di masuk surga? Umay nyamannya cacak. Itu itu sabsatah. Itu kalimatun kadzibah. Qadiyatun muqaddimatun kadzibatun wahmiyah kadzibah. Itu hati-hati itu. Itu kalimat yang meracuni, merusak otak kita. Padahal ana mukmin, mukmin di situ mukmin beriman. Ana mukmin, aku beriman. Al-mu'min min asma'illah. Mukmin di situ orang yang memberi aman. Berarti kan mukmin kita dengan mukmin Allah sama kada? Kada sama. Kada kawa diulah hat ausat, kada kawa diulah natijah cobaan ulah natijah sasat. Mudahan paham insyaallah. Jadi hati-hati. Ya nangaran Tuhan ka 100 insan teh itu teh. Ya nangaran Tuhan ka 100 aku tuh itu teh. Jadi hati-hati banget, hati-hati banget. Jadi ada doktrin-doktrin, kalimat-kalimat yang merusak akidah kita. Akidah ahli sunnah wal jamaah. Mudahan kita selamat, amin ya Allah. Nang maras itu, nang pintar nih bepandir lawan orang awam. Nang orang awam teh unggut-unggut iilejer. Padahal sasat. Nah ini tanya orang bungul nih nyaman dibunguli. Nya kaidahnya dintu. Jadi hidup ini mudahan jangan bungul, supaya jangan dibunguli. Mudahan ketujuh beda dengar. Kita nak ada berilmu ni sangkaan karena tak tahu luput. Nah, jaga benar, jaga banget. Akhir zaman ini jaga banget. Paham lagi kalau orangnya pintar, cerdas, salihnya ampih betahlil. Ya kalau, hati-hati banget, hati-hati banget. Hati-hati. Silahkan beda dengar, cuma hati-hati salah beda dengar. Habis kena jadi racun akidah hati kita, etikat kita, hati-hati. Nah kemudian pulang sambungannya.
Napa pulang? Dan tiada sah dikata harus, itu kah? Dan tiada sah dikata harus baginya, nyanang pilu mungkinin toh, atau harus iktikadnya, atau harus mu'takidnya, atau harus masuk pada istighna'nya Allah Ta'ala. Jangan dipadahakan harus. Harus itu maksudnya harus dipikih. Jadi sifat jaiz itu adalah perkara wajib nang kita iktikadkan. Jaiz sifat Allah, iktikad jaiz wajib di dalam hati. Mudahan paham. Dengarkan ulun, berarti jaiz itu terbagi dua. Jangan tersamar-samar, jangan terperangguh. Jaiz terbagi dua. Ada jaiz itu kan bahasanya harus kah? Ada jaiz itu pihakillah. Yang kedua, ada jaiz itu pihakina. Pihakina, hak kita. Dengarkan ulang. Jaiz pihakillah. Napa takrifnya? Jaiz pihakillah fi'lu kulli mumkinin au tarkuhu, memperbuat tiap-tiap yang mungkin atau yang meninggalkan mungkin. Itu arti jaiz pihakillah, pada hak Tuhan. Itu artinya sama itu. Oleh karena itu di dalam kitab ulun ada melihat 3 contoh nang rancak dibuat di dalam kitab Tauhid bahasa Arab. Contohnya diantaranya isabatullahi ta'ala lil muti'in, memberi pahalanya Allah bagi orang nang taat. Itu jaiz kada wajib. Kita sembahyang, kita puasa. Nah, lalu Allah memberi pahala kita sembahyang puasa. Pertanyaan, Tuhan memberi pahala tuh wajib atau harus? Jawabannya harus. Fi'lu mumkinin au tarkuhu, memberi pahala atau kada memberi, terserah Tuhan. Tuhan jaiz. Mudahan paham. Satu, ada lagi contoh di dalam kitab itu. Yang kedua ulun lihat contohnya irsalur rusul, mautus Nabi Adam, mautus Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mautus Nabi itu wajib bagi Allah, mustahil bagi Allah, jaiz bagi Allah. Jawabannya ini bagus banget diulah pertanyaan di sekolahan. Cuma punya salah bakapiran. Paham? Dengarkan ulan. Mautus seorang rasul ke bumi, ke kita umat, A, wajib bagi Allah, B, jaiz bagi Allah, C, mustahil bagi Allah. Kita yang belajar sifat 20 jawabannya sekali lagi. Kadang menjawab mendengar bakapiran tadi bang. Itu pangin takutannya. Ulun ulang. Irsalur rasul, mautus rasul. Kita ini kan berasul nih. Ada Nabi Adam, Nabi Idris, Nuh, Salih, Ibrahim, Lut, Ismail, Ishak, sampai ke Nabi kita Muhammad. Allah tuh nama utus rasul. Itu wajib bagi Allah kah? Jaiz bagi Allah kah? Atau mustahil kah bagi Allah? Jawabannya jaiz, bukan wajib. Mudahan paham. Memberi pahala orang taat jaiz, kada wajib kada mustahil. Ya kalah. Yang terakhir, yang ketiga nang rancak ulun tatamu di dalam kitab Tauhid bahasa Arab, nggih masalah Tuhan salah wal aslah. Tuhan baik lawan kita hamba. Tuhan tuh baik, memberi makan, memberi minum, ya kah? Nah, baiknya Tuhan ke kita salah dan aslah itu wajib, jaiz, mustahil. Jaiz, kada wajib. Mudahan paham. Jadi itu namanya al-jaiz pihakillah. Fi'lu kulli mumkinin au tarkuhu. Sebuting lagi. Ada jaiz yang kedua namanya jaiz pihakina. Jaiz pada kita. Nah, payu jaiz lawan kita yo.
Nah, buka usul fikih, buka kitab fikih. Nah, artinya la yu'aqabu ma la yu'aqabu ala tarkihi ala fi'lihi watarkihi. Gawian yang kada disiksa. Gawian tuh kada disiksa, menggawinya atau meninggalkannya. Tuh gawian apa ngarannya? Jais tuh ya mubah ngarannya. Apa contohnya? Kawin. Pundukan betakon kawin tuh wajibkah, sunatkah, atau makruhkah? Sunnah aja. Buka kitab kita Syafi'i, kawin itu mubah. Boleh kawin, boleh kada kawin. Cuma karena si kawin itu bisa berubah menjadi sunnah. Nah, bisa wajib, bisa ada ongkos, ya kan? Kemudian rindu kepada kawin, mun kada kawin macangan itu kawinnya bisa wajib. Cuma itu kan hukum wad'i, kada hukum asal, kada hukum taklifi ngarannya. Jadi oleh karena itu kawinkah, kada kawinkah, itu kada jadi masalah karena kawin itu hukumnya mubah bagi kita, jais bagi kita. Jadi ada jais pihakilah, ada jais pihakina. Makan nya kawin tuh sama lawan makan. Ulun menyambat kawin tuh biasanya mamam. Nah, alhamdulillah anak mamam nah jar. Nah, itu lain tak. Deng, mamam. Nah, itu lain. Jenang bini mandi dulu. Itu tak. Makan itu perkara mubah. Hendak makan kah? Hendak kada makan kah? Paham? Sama lawan guring. Guring itu perkara mubah. Hendak guring kah? Kada guring kah? Nah, dinta. Cuma mun ada jatuh ke sunat, jatuh itu namanya hukum sabab bahasa. Ada ilat, ada sabab. Nah, sama itu. Cuma itulah arti jais, pihak kilah lawan pihak kina. Adapun meyakini Allah jais fi'lu mumkinin aw tarkuhu, meyakini itu itu bukan perkara harus. Meyakini Tuhan jais itu perkara wajib, bukan perkara harus. Mudahan kita jangan tak perangguh. Kalimat jais itu sama. Kalimat jais itu sama. Cuma jais pihakilah kada sama jais pihakina. Mudahan paham insyaallah. Siapa di sini bangaran Muhammad? Angkat tangan Muhammad. Yang bangaran Muhammad angkat tangan. Tinggi yang bangaran Muhammad. 1, 2, 3, 4, 5 anak banyak bener. Ngaran sama kada? Urangnya belayan. Ada lumuha bulat, ada nang lunjung. Anak siapakah? Ada sama? Kada sama? Sama pada jais. Cuma jais pihakilah kada sama lawan jais pihakina. Paham? Jadi meyakinakan Tuhan bersifat jais itu bukan perkara jais, itu perkara wajib. Mudahan paham insyaallah. Nah, jadi hati-hati iltibas. Iltibas mahjur. Iltibas itu dilarang. Ya kalah. Oleh karena itu Tuhan mengulahkan ciri berbeda supaya jangan sama dinto. Sugihnya kita kada sama sugih Allah. Sekalipun sama jadi al-istirak fil labzi, cuma al-ibtirak fil makna. Sama itu kaidahnya di kitab. Al-istirak fil labzi, istirak itu fil labzi aja. Sama Muhammad. Cuma ibtirak fil makna. Maknanya belayan, orangnya belayan. Ya kalau Jahid alim, Allah alim. Sama pada alim. Cuma hakikat alim Allah lawan alim Jahid sama ada? Ada sama. Alim Allah kadim, alim Jahid hudus. Mudahan paham insyaallah. Nah, dinta. Jadi kada kawa makhluk nang kaya apa aja kada kawa jadi Tuhan. Mudahan paham. Nah, sama itu tuh jaga banget keyakinan ta. Nah, kemudian pulang sambungannya. Adapun kah? Adapun arti
Wasalasatun minal jaizati, bermula 3 daripada jaizat. Ada di bahasa Arab sama itu. Guru Anwar berarti punya wasalasatun minal jaizat, berarti jaizat itu 3. Tadi Habib Usman Batawi memadahkan berapa? 1. Nah 3. Hadam dahulu. Coba sambungannya. Jadi mun ada kalimat wasalasatun minal jaizat, ujar Habib Usman Batawi, yakni minal mumkinat. Garisi jaizat, garisi mumkinat. Bukan sifat jaiz Allah terbagi 3, tetapi mumkinat yang terbagi 3. Mudahan paham insyaallah. Inya sama ini ulun lihat di dalam kitab Dasuki, al mumkin muradipun lil jaiz. Nah kaidahnya sama itu. Al mumkinu muradipun lil jaizi. Mungkin itu muradipnya jaiz. Muradip itu kalau bahasa kita Indonesia ngarannya sinonim antonim. Samaan kata itu apa? Sinonim. Standar tahu ya lah di kendaraan yang kada tahu tuh sama ini betis palong. Apa betis palong? Sekalinya standar tuh ya betis palong ya standar. Itu namanya sinonim tuh sesamaan kata. Ulun awal-awal ke Martapura, nggih duduk mengaji lawan guru di Martapura. Jadi ujar guru di Martapura nih rami jar kakanakan bererampaan di lampau. Ulun nih lampau tuh apa? Betakon keiga lampau tuh apa? Kada tahu juga jar. Nah sama pinta. Sekalinya betakon lawan orang Martapura, lampau tuh punduk nang andaknya di pahumaan. Lampau ngarannya. Lampau. Ada pulang manggini kawan pulang beurut. Itu tak sekalinya ada tukang urut. Napa ikam jar? Beurut. Hadangi sepandang lah ya. Sepandang tuh bagi ulun pemulaan di Martapura itu tasawur majhuli. Apa ikat bingung ulun apa sepandang? Jakawan ada tahu juga sepandang tuh. Kita hadang sekalinya lawas kada datang. Sepandang tuh lawas. Waktu itu tuh sekalinya tahu dah sepandang tuh setumat. Hadangi sepandang ya. Sepandang mata. Sepandang mata tuh kan setumat gitu nah. Datang sudah. Sepandang kalau ngarannya punya banyak pandang tuh lawas. Paham ya ulan, hanya paham. Nah, jadi ada kalimat itu taradub, muradib. Muradib itu namanya sinonim. Kalau tabayun itu namanya antonim, lawanan kata. Ginggi. Jadi sekali lagi mungkin itu sinonim lawan jaiz. Oleh karena itu kan wasalasatun minal jaizat, yakni minal mumkinat. Coba dengarkan takrifnya, coba dengarkannya sama. Al mumkinu, ini pendukan nih, pendukan dengarkan oleh pendukan. Al mumkinu arti mungkin itu apa? Mungkin itu ma istawa wujuduhu wa adamuhu. Ma sesuatu, istawa tuh sawa-sawa, sama-sama. Ma istawa wujuduhu wa adanya lawan kadadanya sama, tuh ngarannya mungkin. Ini kakanakan nang pundukan nih yang belum kawin. Perkara kawin perkara apa? Lain perkara mustahil lain. Betakon pundukan, perkara kawin perkara apa? Perkara mungkin. Paham? Mungkin tuh apa? Ma istawa wujuduhu wa adamu. Boleh kawin, boleh kada kawin. Ada lah orang sampai kiamat kada kawin. Ada. Ada usah angkat tangan. Paham ya kalau?
Jadi perkara kawin itu perkara mungkin, boleh kawin, boleh kada kawin. Berarti kawin itu perkara harus, perkara jais, perkara mungkin. Mudahan paham insyaallah. Nah, berarti al-mumkinu ma istawa wujuduhu wa adamuhu. Jingok jais. Jais apa jais? Hukum akli. Al-jaizu ma yasihu wujuduhu wa adamuhu. Jais itu artinya sesuatu yasihu, yang patut ada, patut sama kada? Sama, selawi ya 25 standar ya batis palung itu tak umpat betakun pang padu tuh cariakan sinonimnya kita Banjar. Padu dapur tuh sih di Indonesia kok. Dapur apalagi pan di belakang. Kalau kami belakang tuh sungai. Ada yang menyambat apa yuk, juruk kah? Bahasa orang mana tak? Antu dia basuh tangan di jorok jar. Juruk kah? Apalagi bahasa padu ayo Pang. Dapur, padu, pan, ambin tuh padu juga beb. Kalau kami bipai ambin tuh pelatar. Hanya lain bahasa. Nah kali ini aja nang tanyaman sedikit. Tadi ada berpikir banget. Kalau cariakan bahasa sinonimnya kecil, halus, kacoy, haloi, ciut, apalagi haloi, kacoy, ciut, punya banyak banget. Nih tuh muradip aja tuh hati. Cuma hati-hati, kita ini terkadang salah paham lah. Ada orang Jawa kawin lawan orang hulu sungai. Habis tonton acara kawinan, rupanya mintuhani duduk di pelatar, pengantin nang si Jawa ini di dalam rumah. Jadi ujar mama mintuha, totoh ujar, nggih, nak pon, tuh abah hikam tuh nah di pelatar, usir abah hikam di pelatar, usir. Jadi si Jawa ini bingung, kok masa kuitan diusir? Sekalinya mintuh astagfirullahaladzim, hanya ingat pada Jawa Minanto. Anu datangi, usir. Ternyata bahasa Banjar usir tuh datangi. Itu kalau bahasa kita. Kemana jar? Kahulo. Mau usir orang garing jar. Mana orang garing diusir ulang? Kepala banget orang Banjar ini. Mau usir orang garing. Paham insyaallah lah. Itu bahasanya sama itu. Jadi mungkin itu ya jais ya mungkin. Bukan jais di Tuhan bagi tiga. Si mungkin itu nang bagi tiga. Nah, tuh sama itu bahasanya. Nah, sambungannya terus. Yakni mungkinat maka bukan daripada yang harus adanya. Tambihon. Tambih ulang, jaga. Lagi tiada harus pula bahwa dikata kudrat dan iradat sifat ibtikar, garisi. Jangan dikata kudrat iradat sifat ibtikar. Lihat halaman 10. Adalah bulat-bulat kudrat. Bulat sebelah kanan kiri. Oi, halaman 10. Ada kalau bulat-bulat halus. Nah, kanan kiri. Kiri. Ada kalau kudrat. Batatai lawan apa? Iradat. Di atasnya apa? Mubtakirun. Lalu inya menyambat sama ini. Jangan dikata bahwa jangan dikata kudrat iradat sifat ibtikar. Itu salah tuh. Salah, jangan kudrat iradat sifat ibtikar. Kada mau. Itu salah, melainkan yang sah dikata bahwa kudrat iradat sifat Tuhan yang melazimkan ibtikar. Anu garisi pang sifat Tuhan yang melazim ibtikar seret. Ya kah? Anu uluni paham mai
Kita nih jadi tak salah karena hendak meringkas. Ya Allah, lalu kita nih hendak cepat, kudrat iradat itu jadi sifat ibtikar. Ya kan di dalam ibtikar. Jadi kena bahayanya timbul salah paham. Berarti kudrat iradat itu ibtikar lah. Ibtikar itu kan berapa? Kan cocok ibtikar. Nang bujur tuh sama ini, kudrat iradat itu sifat Allah, melajimi ibtikarnya selain Allah. Tuhan kudrat, lawanan kudrat apa? Ajizun, artinya lemah. Yang lemah itu sebenarnya siapa? Kita, hamba. Yang berhajat kepada Allah, yang berhajat kepada si kudrat siapa? Si hamba. Karena kita nila lemah. Mudahan paham. Jadi kita inilah ibtikar kepada Allah yang maha kudrat. Karena kita inilah haula wala quwata illa billah. Jangan terlalu ringkas tuh, jangan. Ada orang tolak ke Samarinda, naik bis arah ke Samarinda tuh ada ngaran kampungnya Bulu-Bulu. Apa Bulu-Bulu kan? Bubulu, Bubulu, ikam orang mana deng? Penajam tuh arah mana? Oh, Balikpapan. Tambus lah Samarinda. Tambusnya mau tambusakan tambus dia. Nah, apa dengaran kampung tadi? Bebulu. Karena kampungnya Bebulu. Ngaran kampungnya Bebulu. Rupanya inya nih hendak ke kampung Bebulu. Taguring di bis. Apa beta teh acil? Acilnya belu lah pulang. Lawas taguring, tailan. Rasa jauh sudah. Betakon lawan acil. Cil, sudahlah Bebulu. Apa ada acil tapuk tampil insiden. Lanji ini acil. Bebulu kakada kasaraku bujur juga. Tak tinggal mudap, langsung mudap ilahi. Sudahlah Bebulu. Orang sudahlah kampung. Nah, kampungnya aja terbuang. Kita nih hendak ringkas kudrat iradat ibtikar. Maksudnya sama ini, kudrat iradat itu sifat Allah tak cabur di dalam ibtikar. Itu yang bujur. Cuma karena kita hendak meringkas, bahayanya kita orang salah apa? Salah paham. Sudahlah Bebulu jar. Gitu. Mudahan paham lah nyatakan. Ulun takutan buliknya nang Bebulunya aja nang ingat. Nang lain nggak diingat lagi. Kena berawa di pinggir, sudahlah Bebulu jar. Kudrat iradatnya diingat. Nah, mudahan ingat, aman. Kepadanya yang demikian pula dikata pada lain sifat jua adanya. Kemudian sifat wajib bagi Rasul, sidik, amanah, tablik, patanah. Insya Allah minggu akan datang. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, mudahan umroh haji, mudahan anak cucu kita soleh solehah. Yang paling penting mudahan mati kita husnul khatimah.